Welcome to today Fresh Manna. Visibility no be value. Galatians 1:10. Una think say I dey try to do things make people for like me? Abi I dey do wetin God want? Or I dey try to make belle sweet people? If I dey try to make belle sweet people, then I no be Christ servant again. Visibility na how clear person dey fit see something or how far you fit see well. Some people dey too visible when dem no suppose to, while some no visible at all. But whether person visible or no visible, e get value? For our generation now, one silent but dangerous belief don rise wey say if people no see am, e no matter. We dey live for world wey dey praise visibility, platforms, clap, public recognition, and impact wey people fit measure. But Bible don show us say God value wetin dey hidden, wey no one dey see, and dey secret. God na the one wey dey bring person come out from where e dey, make people for see am according to im own time. James 4:10 talk say make we humble yourself and im go lift you up. And Proverbs 18:16 say your gift go make room or make way for you. You no fit force visibility wey dey come from God. Na God go show you when your character fit carry your calling. No be you go give yourself value by forcing people to see you. For 2 Corinthians 12:21 to 22, Paul express serious concern for the believers for Corinth. E fear say when im come, im go see say dem still dey live anyhow inside sin, division, and impurity. Wetin stand out be say Paul no even talk about their public image. Im dey talk about their private life. Im worry about wetin dey happen under the surface, away from people eye. God main concern no be how visible we dey o, but how faithful we dey. God dey see wetin people no dey see. God always dey raise people wey others overlook. David dey hide for field when God anoint am for king for 1 Samuel 16:11 to 13. Gideon hide inside wine press when God call am mighty warrior for Judges 6:11 to 12. And Hannah silent prayer touch heaven before anybody notice for 1 Samuel 1:12 to 13. God pattern clear. E dey do im greatest work for hidden places. Visibility fit impress people, but na hidden heart dey move God. Matthew 6:4 remind us say the Father wey dey see for secret, dey see secret things, go reward you openly. Heaven reward system no dey based on how many people dey see you, but on private obedience. Visibility fit turn to trap if person no dey careful. For 2 Corinthians, Paul worry say the Corinthians dey perform spirituality for public while dem allow sin privately. Dem dey visible, but dem no get value as God take define value. Visibility fit deceive person if e no wise. E fit make you think say if people see me say I dey serve, that means I dey grow. If I dey active for ministry, my heart go dey right. If people clap for me, God go dey happy with me. But Bible warn say person fit get from one form of godliness but deny the power for 2 Timothy 3:5. You fit dey active but never surrendered, gifted but never transformed, visible but no valuable. True value dey inside faithfulness, not inside fame. Paul own ministry show suffering, humility, and obedience wey dey hidden. Many times, im dey behind the scene, dey write letters, dey pray, dey fast, and carry burden wey nobody else dey see. But heaven no miss any act of faithfulness. True value na when you get integrity wey nobody dey watch. You remain consistent when nobody clap. You obey when nobody notice. You repent even when nobody know. Na why Paul fear say im go find the Corinthians inside unrepentant sin. Their public gathering no mean anything if their private life don spoil. God value heart pass platform. E value transformation pass performance. E value surrender pass visibility. Every visible miracle for Bible start with hidden obedience, because hidden work na im dey produce the visible fruit. Moses spend 40 years for wilderness before he face Pharaoh. Joseph stay prison before he enter palace. Jesus live 30 years quietly before 3 years of ministry. Those hidden seasons no be punishment o, na preparation. God dey shape character for secret. So when visibility come, you no go fall under the weight. Make you know, visibility no be value. Which one you wan carry? visibility or value? Reflection question. Where I don mix up visibility with value for my life or ministry? Which hidden area of my life na Holy Spirit dey call me make I surrender or correct? How I fit grow in faithfulness for the secret place wey God don trust me with? Make your prayer come be, Father, teach me to value wetin you value. Purify my heart from desire for visibility, applause, or recognition. Give me strength to dey faithful for hidden places, obedient for quiet moments, and surrendered for areas wey nobody dey see. Shape my character, make my life dey reflect your glory in Jesus' name. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this message and to change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue with the work of the ministry and to reach more people for Christ. You fit follow us on our Fresh Manna channels dem, MD for Fresh Manna, Fresh MD for What's Manna, and for WhatsApp na Fresh Manna channel. And you fit look us up for blogger.com for Fresh Manna or email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership makes a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.